Langtuga pambantu klamalong Kongres asong pen mas joining ajai me ke padopon. Nijangkari benglong lakha ke thom chinthong constituency ke parlo langtuga pambajong giri pathu klamalong chinthong Kongres committee atum pen chipatir pi ponsi mas joining ajai me padopon. Bangso mas joining ajai me galong s bong room pen me chipahim phupon. Lason se aluhia man pen ex MLA kling duning ti Rahul Teron East Congress District Committee VP Sotro Teron West kari benglong secretary pen chenglong ong tu ke thegiding atum chetong tu. Bangso mas joining along kadu kabe bang pokebra phosus yatum Kongres asong along chepok dun rinti sonse robison tiso ex kisan morcha chinthong president pen chenglok ki ong dung BJP asong along pen chosi Kongres asong along chepok dun rinti wathat lang soben khorsing terana ke palia birta malong news dak chinthong mondol Kongres hin pen mas joining ilitum hapon lo la sipi ilitum kiong dung BJP pen ilitum Kongres along, Kongres paning kedok, Kongres paning kacing sampen, nilitum Kongres long cepa ogdondo. Lasi nilitum pini penke, dak cintong modal Kongres hin penke, non kewangji MP election aphan, jakong ace perang ponlo, kapang tang pono lapen. Pini pen cenglok, stame aku BJP pen ongdung, ke klembang kubang pietum, Kongres along, na cepa ogdonji kewangji aphan, anutin stame la BJP along, cintong long ke klematum. Rong asupen cenglok mate lidar tum sam nilutum mana che kontek do nilutum men kai da cingki non BJP atum ke kacobe lapen non stame pin nilutum meeting long stame alang tum ke mundit na khang dun hal na join dunia tum men stame nang tuman ke reson card ang pipe reson card ang than peji pene ang tuman kalat theng pia klim ke suri kep kep a cek na pi hal tanang pipon pepu hale ka pheri bana join ni stame kisiman dadak cin thongolong BJP ke claim atum non Kongres long na chepok dunji tum stame ake sang do koglu stame hal he tum stame non kosongsi inud amunit pe aphan suri kep kep yongsi theng pi ke pe askim pen pi pote acek pi pote all India namunit aphan ante la tum suri kep kep acek pi uni mante suri kep kep yongsi pi polote a sarkar masih dugdet po la sinili tum ke kroitre dakin thong mondol Kongres hin penke la sipin benke kace pangtang polo la sinili tum pini ke MP aken atiket hang bom tum same joram leng sarfa same hang lo alangli kisu do kok sirang ke tong non re la penil tum district Kongres a president singteron sarakai pandan tum hang lo bon stame lang ta ahem akisu ngasap do te sange tong non stame nil tum bhaigo me pik pen stame aphang nil tum along karbiang long en sil lo kikibom nil tum MP Barim Biran Singh Tiasuku Klengdun ning tistame alang na chetong dun la pen ha we is Karbiang district Kongres sabai pen ratul teron sar stamina ke tong dun la sinil tum pini met mesen pen litum la some pichun pono la sinon ke wang jelang MP election aprang samin litum la dak chin thong long ke Karbi Nepali Khasi nil tum jati ke thomdo la si MP aprang litum hawang long same pinia rilia sono tum biji la pen pulo war chin thong samin litum Kongres kang tang arilia ko non litum MP aprang bang bipon lang la sipin nilitum kaduk awe nangajon tum ban stame alang tum bang phoke ra pho armu nilitum lang join lo alang tum BJP ban COC hadak hala BJP akisan morsa pusame ajut morsa posme kaduk ame so ciri si Kongres lang join lo la sinilutum pining samjin kan nilitum la so ame nilitum pacun pon eglo tangte all chinthong ben tong la nang ke join na matela PS vice lo la bangka kali nilitum ke pu lowar chinthong sapini be bisiko ke jagulang tengah PS la pen longolobui la pen singdolo PS la pen acom kimia PS nilitum angke ha cekena PS la nilitum PS hini ke thom chola nilitum bangka sabsu puiso namasi hala khorsa pati kaduri pen ajok samilitum gari motor ki piun e joinisti nilitum face face claim nilitum pindak dulu next bank istame ha rongjang phongosa nilitum pinya meson patiji acom kimia PS area sabisono ame nilitum patiji la sipini bangke all chin thong mali lapu nilitum PS proxy la so joining a program nilitum kete nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta